Pues aki nan bo por mira Aruba, nos Oranjestad, nos rancho y e cercania di e peninsula di La Guajira, e parti caminda unda Un indigenanan exposicion Wayuu. ariba 30 di Hopi mei. cercania. Nos a scoge fecha aki 30 di mei pasobra e ta un fecha cu ta laga hopi hende di un generacion recorda locual cu por a pasa den Antillas 30 di mei. Pero tambe locual cu nos a bay tin e tema di e charla cu nos a bay tin of cu mi ta bay presenta ta tocante di e palabra, dus e palabra, e ofishi di palabra, dus eigenlijk e importancia di e palabracionnan tambe. Anto eigenlijk bou di e tema di e indigenanan Wayuu, cu ta e Puchipu, cu ta eigenlijk e palabrero, nos ta bay pasa un tiki over di e exposicion tocante di palabrero y e charla cu ta bay duna un tiki e espacio pa nos por discuti y intercambia, reflexiona ariba e tema cu tin di haber cu palabra. Dus esey pa nos ta bay ta hopi importante y esaki nos ta bay ta habriendo dia 30 di mei, djaluna, pa 6 or di atardi. Awo pa e palabra Puchibu, boso cu no conoce, con bo a yega na e palabra ey? Bon, e ta un palabra di e indigenanan Wayuu, e Wayuunan cu ta keda cerca akinan den e peninsula di Sur America, cu laga nos pone asina cu ta un parti cu ta di Venezuela, pero un gran parti ta cay den e parti colombiano, pero ta un peninsula caminda cu awendia ainda indigenanan aki ta biba y nos ta bay un tiki den historia, nos ta bay den siglonan 17, 18, dus eigenlijk prome encuentronan cu ta tin di españolnan cu e indigenanan, caminda cu e grupo aki como indigenanan Wayuu ta esunnan cu a rebeldia, nan a bringa na 1760 y pico ney contra e españolnan y asina ey logra di no wordo colonisa. Anto esaki ta eigenlijk algo cu ta den nos region, algo cu a sucede y cu nos mester por tin un tiki mas conocimento ariba e tematica aki. Y sigur, Puchipu, di e tempo ey caba, e ta wordo ya, mira y respeta como e persona cu den e grupo, den e clan, ta esun cu tambe intermedia cu e otro clannan of e otro gruponan, mirando cu nan tin un sistema normativo, cu ta e sistema cu e indigenanan ta aplica te awe, y ta algo awor cu ya protegi pa e patrimonio di humanidad di UNESCO, mirando e importancia di e sistema normativo aki di indigena. Anto ya, aki na Aruba, Aruba ta e isla di mas cerca di La Guajira y ta casi incomprendibel cu nos no ta sa mucho di e tematica aki y banda di e enseñansa hulandes, europeo cu nos a haya, nos mester tin un enseñansa tambe di nos indigenanan aki cerca di nos cu ta e Wayuunan. Awo ta señor Rosa so a forma parte di e proyecto aki of tin mas persona cu a yuda prepara tur e posternan pa asina bay prepara pa e dia aki, dia 30? Bon, nos tin cu gradici sigur Museo Arqueologico Nacional di Aruba, como Fundacion Rancho, nos tambe ta trahando semper di estrecho cu nan y eigenlijk esaki ta un exposicion cu algun aña pasa a exponi, pero nos ta haya e importancia y nos ta haya e oportunidad pa nos presenta y nos ta haciendo tambe en conhuntamente cu e sistema di cultura e intercambio cultural entre Aruba cu La Guajira, cual Fundacion Rancho tambe ta promoviendo pa algun tempo caba. Lamentosamente, pa e apertura aki di exposicion, nos bishitantenan of nos invitadonan cu lo mester a bin for di La Guajira no por ta te awor aki na 30 di mei, pero den transcurso di siman su dilanti nan lo yega. Anto awor nos ta anuncia un otro actividad caminda cu nos tambe tin intercambio cultural y comercial cu nos ta promoviendo entre Aruba y La Guajira.